Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Маскаосын ветлон режимез котькуд нунал эскеро. Туннэ ӧнерчиос Ижкарысь автовокзалэ вуылӥзы. Ижкарысь 5 номеро нылпи поликлиникаын туала оборудованиен ужаны кутскозы. Отын рентген аппарат пуктӥзы. Арт-резиденция удмурт крезьгурез азинтонлы сӥзем «Мурдала» ӵектоссэ усьтэм. Со устолыко егитъёсты люка. Нош милям «Удмуртия» телеканалмы ӝоген удмурт спектакльёсты телевизор пыр возьматоз. Кык спектакльёс дасямын ни. Маскаосын ветлон режимез каръёсын но ёросъёсын котькуд нунал эскеро. Кылзӥськисьтэмъёслы тыриськон пукто, нош со ӧжыт ӧвӧл, 15-ысен 40 сюрс манетозь. Туннэ Роспотребнадзорын но полициын ужасьёс Ижкарысь валтӥсь автовокзалэ вуизы. Сюмсие мынӥсь автобусэз возьмась нылаш маскаосты юри уг нуллы, шуэ. Нош автобусэз сотэ пуксьыны уг лэзё. Со вылэ протокол гожтӥзы. Калыко интыын ымнырез одно ворсаны кулэ. Сыӵе курон элькунамы 11-тӥ куарусёнэ пуктэмын. Уката но та вакытэ кынман висёнъёс вӧлмо. Кылем арня гинэ 7,5 сюрслэсь трос адями больничное потӥз. Эмчиослэн верамзыя, маска черламлэсь утьыны быгатэ. Берло куинь толэзь куспын режимез тӥям понна 1,5 сюрс пала протоколъёс гожтэмын, судэ куинез келямын. Ижкарысь 5 номеро нылпи поликлиникаын туала оборудованиен ужаны кутскозы. Рентген аппарат кылдэмен луонлыкъёс но будозы. Выль тӥрлыкен вылӥ ӟечлыко снимокъёс пӧрмозы. Со сяна, аппарат цифра амалъя ужа. Озьы бере, суредъёс уз бездэ но уз гожмаське, кызьы луэ вал вуж рентген плёнкаос вылын. Врачъёс оско, табере тросгес покчи пациентъёсты но эскерыны быгатозы. В год мы, как правило, проводим более 5000 снимков. Это разная патология обследуется, и костно-мышечная система, и лёгкие. Поэтому на сегодняшний день востребованность, конечно, она есть, и она намного будет, конечно, данное оборудование будет более информативно для наших пациентов. Таиз арын эмучреждениос цифра амалъя ужась 14 рентген тӥрлыкъёс басьтыны кулэ. Соосты интыян вылысь нимысьтыз висъетъёс тупатӥськозы, нош врачъёс тодон-валанъёссэс будэтозы. Туннэ Кун Кенешын элькунмылэн вуоно арлы бюджетэз пумысен калык кылзонъёс ортчизы. Соос видеоконференция амалъя мынӥзы. Вань мылкыд карисьёс юанъёсызы министръёслы вазиськыны быгатӥзы. Та дыре коньдэтлэн ӵектосэзъя трос юанъёс кылдо. Расходъёс доходъёслэсь 24 миллиардлы тросгес. Югдур кыкетӥ лыдӟонлы воштӥськыны быгатоз. Элькун кивалтэт федерациысь ватсаса 2 миллиард манет котыр уксё басьтыны чакла. Коньдон вуыны кулэ «Большой ремонт» программаез азьланьтыны но. На следующий год главой республики принято решение, что порядка 400 миллионов рублей мы всё-таки на эту программу должны заложить, но опять-таки в рамках года села мы возьмём наши сельские территории и больше упор сделаем на них. Коньдэтлэн ӵектосэз вить нуналлы Кун Кенешлэн сайтаз поттэмын. Малпанъёссэс, дэмланъёссэс мылкыд карисьёс куинь нунал ӵоже вераны быгато на. Кышкыттэмлыко но ӟечлыко автомобиль сюресъёс йӧскалык ӵектосъя туэлы чаклам ужъёс йылпумъянын. Со сярысь мерлыко вотэс бамаз ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Огъя вераны луоз, Ижкарын, Сарапулын, Можгаын, Камбаркаын, Воткинскын 140 иськем сюресъёс тупатъямын. 1 миллион но 200 сюрс квадрат метр асфальт понэмын. Ньыль сюресъёс — со Ижкарысь Якшур-Бӧдьяе, Ижкарысь Увае, Завьялысь Изгуртэ кык люкетэз югдытэмын. Озьы ик Ижкарысь ньыль сюрес вожъёсын светофоръёс, 15 фото но видеокамераос пуктэмын. Буш интыын быдэс аллея но шутэтскон инты кылдытӥзы Шаркан ёросысь Мувыр гуртын. Малпанзы кемалась вал ни, туэ со ужез вормыны быгатӥзы. Нош вуоно тулыс парк эшшо но шулдырскоз. Писпу мерттӥмы отчы, кызьпу, палэзь, кустарникъёс, ограждение лэсьтӥмы, игровой оборудование ваем кӧня ке. Со игровой оборудованизэ решили тулыс пуктыны уже. Толалтэлы со вроде кулэ уз луы ни шуыса. И тулыс кутским ке ми кудӥз писпумы, куасьмиз мар ке, досадить каромы, собере игровой элементъёсмес пуктомы, отчы деревянной скульптураос лэсьтыса дасямы, тоже тулыс сое пуктом ини. Туэ Удмуртиын этнография диктант гожъясьёс мимала сярысь кык поллы тросгес пусъемын. Акцие 20500-лэсь ятыр адями пыриськиз. Ужрад туэ онлайн амалъя ортчиз, соин тодон-валанъёссэс эскерыны мылкыд карисьёс но уногес вал. Со сяна, диктант гожтонлы кӧня ке нунал висъяськиз. Диктантын 30 юанъёс ӵектэмын вал. Соослы шонер валэктонъёсты 16-тӥ шуркынмонозь ужрадлэн сайтаз поттозы. «Мер ас» — сыӵе нимын сайт кылдытон бордын басьтӥськизы калык творчествоя элькун юртын ужасьёс но тодосчиос. Сайтэ элькунысь пӧртэм архивъёсысь фольклоръя но этнографияя материалъёс пырозы. Нырысь ик со калык творчествоя элькун юртлэн фондысьтыз аудио, видео но фотоматериалъёс. Озьы ик тодосъя институтъёслэн, вылӥ дышетсконниослэн, муниципал кылдытэтъёслэн архивъёсысьтызы материалъёс. Сайтын возьматэмын луоз гуртъёсысь интынимъёсын интерактивной карта. Отысь ик тодыны луоз сям-йылолъёс, калык кырӟан-эктонъёс, крезьгур инструментъёс но шудонъёс сярысь. Ивортонъёс куинь кылын интыямын луозы: удмурт, ӟуч но англи. Ӵектос Владимир Потанинлэн ӟеч лэсьтон фондэз юрттэмен быдэсъяське. Нош Ижкарысь арт-резиденция удмурт крезьгурез азинтонлы сӥзем урдала ӵектоссэ усьтэ. Проект удмурт устолыко егитъёсты люка: кырӟасьёсты, инструментъёсын шудӥсьёсты, электрон крезьгур кылдытӥсьёсты. Малпанъёсазы соос вашкала гуртъёсты люканы, эскерыны, но соосты туала карыса калыке вӧлмытыны чаклало. Мурдала ӵектос сярысь вералоз Анастасия Пушкина. А тӥни таӵе дэреме мынам вань, вообще крутой. Таиз Увинский район. Кускин ӵош нимаське. Вот именно что манерыз со кык басмалэсь. Дэри ёросысь «Пурга куараос» ансамбльысь кенакъёс Ижкаре мурдала ӵектос радын вуизы. Дарали Лели куноосты арт-резиденциен тодматэ. Возьматэ, маин тунсыкъясько Ижкарын улӥсь туала егитъёс, крезьгурчиос, суредасьёс. Но кенакъёслэн одӥгез валтӥсез ужзы таяз висъетын ортче. Мурдала ӵектос улсын егитъёс гуртъёсын улӥсь удмурт кырӟанъёсты диктофонэ гожтыса кельто. Валай, вала куке но, яратыса учкон дыръёсы. Ми азьло туж ӧм выре, что та удмурт культурамес кулэ озьы медам вунэтэ шуса. Али мӧйымемъямы милям, мамаосмылэсь малы меда ӧм кылзӥське вуж кырӟанъёссэс, туж таре тодэ ваем потэ вылэм но, кудӥз ведь быро ини со кырӟанъёс. Ожмос Пургаысь «Пурга куараос» ансамбльлы 35 ар. Татчы анайёсмы ветлылӥзы ай, шуо кенакъёс. Жаляса верано, вань кырӟанъёссы али доразы вуымтэ. Соин ик кылемзэ но аудио пырадке утьы, соиз но вуноз. Нош вашкала гуръёс вылысь егит кырӟасьёс туала удмурт ужъёс кылдытыны быгатозы. Со понна ик арт-резиденциын мурдала ӵектос но кылдӥз. Егитъёс медам гинэ западысь кыӵе ке но попса вылын гожъялэ вал со крезьгурзэс, мед соос чаклалозы асьсэ гуртысьтызы, шуом, кыӵе ке аспӧртэмлыко сямъёс оло отын, кыӵе ке но кырӟан сямъёс утиськемын, но умой луысал вайыны городэ но кыӵе ке вашкалазэ, аспӧртэмлыкозэ, малы ке шуоно али арганчиос но тани ӧжыт кылемын ини. Мурдала радын ик арт-резиденция арган-берган ӝытъёсты но радъяны кутскиз. Татын ик вашкалаез но туалаез огазе биниськемын. Егит крезьгурчиос творчествозэс возьмато, арган гуръёсъя удмурт эктонъёслы мастер-классъёс ортчыло. Мурдала проектлэн со сыӵе презентационной люкетэз луэ, малы ке шуоно бадӟым уж нуиське кабинетъёсын, запись, сведение, куке ваньмы кырӟан лэсьтӥське, ачиз кырӟан, а сое чузъяськытыны потэ ни кыӵе ке чебер интые, потэ на вал сыӵе эктоногес кадь крезьгурлы инты висъям, мед, шуом, арган тросгес чузъяськоз, мед егитъёс эктонъёсты медам вунэтэ. Мурдала ӵектос улсын егит кырӟасьёс но крезьгурчиос калыке потыны быгатозы. Мурдалалэн дышетон кидысэз но луоз. Азьланяз удмурт эктонъёслы мастер-классъёссэс видео гожъяны малпанъёс вань ини. Анастасия Пушкина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын коми-пермяк лулчеберетлы сӥзем нуналъёслы кутскон сётэмын. Соосты усьтыса, коми-пермяк дӥськутъёсын но киужъёсын бадӟым адӟытон радъяськиз. Удмуртиын коми-пермяк культураен тодматон нырысьсэ таӵе паськыт радъяське. Калык лулчеберетсы тужгес умой киужъёссы пыр возьматэмын. Адӟытонэ вашкала но туала амалъёсъя быдэстэм дӥськут поттэмын. Сокем мур пуштросо, сокем узырлыко лэсьтэм ужзы, кудӥзэ кылзӥськыса, мургес но мургес валаны кутскиськод коми-пермякъёслэсь культуразэс, улон историзэс, сокем но мур гажан кылдэ со калыклы. Асьмеос самой матысь чыжы-выжыос луиськом ведь, но чыжы-выжы луыса но троссэ ум тодӥське, троссэ тунсыко потэ выльысь туннэ нырысьсэ кылыны. Нош туэ та кык культураос эшшо но матэгес луизы. Талэсь азьло Кудымкарын удмурт лулчеберетлэн нуналъёсыз ортчизы. Табере куноосты асьмеос пумитаськом. Сыӵе луонлык кылдӥз Россиысь культурая фондлэн юрттэмез улсын. Достаточно давно мы с удмуртскими активистами различными сотрудничаем, но как-то вот такого комплексного у нас никогда ещё не было, чтобы вот мы весь цвет Удмуртии привезли в Кудымкар, потом весь цвет Коми округа собрали в Удмуртии. Коми-пермяк культуралэн нуналъёсыз улсын пӧртэм ужрадъёс но пумиськонъёс ортчозы. Тунсыко луозы киужен выронъя мастер-классъёс, кибашлыос витеръёсъя дышетозы. Озьы ик куноос калык сиён-юонъёсын дегустация ортчытонлы узыр ӝӧкъёс дасялозы. Со сяна радъяськозы кино возьматон, котырес ӝӧк сьӧрын пумиськонъёс. Проектлэн авторъёсыз оско, таӵе ужрадъёс бӧрсьы удмурт но коми-пермяк кылъёсты огазеясь выль ӵектосъёс вордскозы шуыса. Татьяна Трофимова, «Иворъёс». Удмурт спектакльёсты табере учкыны луоз телевизор пыр. Шаермылэн юбилеез улсын таӵе кузьым дася «Удмуртия» телеканал «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн но йӧскалык политикая министерстволэн юрттэменызы. Милям телеканалмы пыр учкыны луоз йӧскалык театрлэсь «Чупчи крезь» спектакльзэ, озьы ик Сергей Антоновлэсь Эрик Батуевлэн кылбуръёсызъя «Эриктэм Эрик» нимо возьматонзэ. Нош ку, тодэ Вероника Ваулина. Удмурт батыръёслэн выль кун кылдытэмзы, улон-вылонзы, ожмаськонзы, куректэмзы но шумпотонзы, озьы ик яратонлы кужымез — ваньзэ огазея «Чупчи крезь» спектакль. Со Пётр Захаровлэн «Эбга» трагедиезъя пуктэм возьматон. Кылзы монэ, быдӟым ватка калык! Тани со кышномурт, кинэн сэрен быриз Суймы, быдӟым Донды батыр. Валамон, пандемия вакытэ театръёс учкисьёссэс люканы уг быгато. Спектакльёсты телевизор пыр учкыны луонлык бадӟым кузьым луэ. Телевидение гожтыса спектакльмес возьматыны и асьме удмурт калыкез но, быдэс элькунысь калыкмылэсь но, калыкмес но ӟечкыланы. Шумпотӥськом, та спектакль тӥляд фондады но кылёз шуыса, малы ке шуод, со асьмелэн удмурт эпосъя туж сыӵе аспӧртэмлыко, чебер спектакль, асьмелэн удмуртъёслэн азьло улэмзы, азьло ӧрӟиоссы сярысь. Тэлтэри пуроме но сьӧры пороме. Синъёсме со усьтэ, нош мыным шыпыртэ. Ойдо берга монэн эктонын, тонэн кышка, эше, мон уг исэ тонэ. Эшшо одӥг адӟытон — Сергей Антоновлэн Эрик Батуевлэн кылбуръёсызъя «Эриктэм Эрик» возьматон. Со гожъяськисьлэн кылбуръёсызъя пуктэмын. Шудэ ачиз ик режиссёр Сергей Антонов. Удмурт кылын чузъяськись адӟытонъёсты учкыны луоз «Удмуртия» телеканал пыр. Калыкез вань, ми доры но ӵем юалляськыло, вуыло, ку возьматылыны кутскоды спектакльёсты шуыса, тем более та вакытэ, ку пандемия, театръёс ворсаськемын, адямиослэн луонлыксы ӧвӧл, и туж оскисько, со кулэлыкез бадӟым луоз шуыса учкисьёс пӧлын. Вылаз ик палэнын улӥсь удмуртъёс но сое учкыны быгатозы, малы ке шуоно, телеканалын сяна, сое интернет вотэсъёсын но ми интыяломы, и котькуд мылкыд карись адями, ку солэн дырыз, мылкыдыз луоз, та ужъёсты учкыны быгатоз. Мон тон азьын гольык мугорын, тонэн уд чадӥськы утъёсме. «Удмуртия» телеканал возьматоз спектакльёсты матысь дыре ини. «Чупчи крезь» спектаклез учкыны луоз 28-тӥ шуркынмонэ, нош «Эриктэм Эрикез» толсур толэзе. Озьы ик телерадиокомпанилэн сайтаз но соос интыямын луозы. Оскон вань, фонотекамы мукет спектакльёсын но узырмоз шуыса. Уж азьлантӥськоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, Александр Широбоков, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.